dagingku tayang, tapi ukurku natap kempak kam Bapa. Kukuri perbahanenndu, si mbelin ndube man bangku, o Tuhan. Kote tuhu kiniteken, perbahan kerina sura-sura doni. Eredilo kam sekali nari, petetap ukurku guna ngelai. Enda aku, o Tuhan, lanai bo kam kutogan. Sura-surandu ateku kupedalan. Enda aku, o Tuhan, kualoken kiniseran, sempatindu aku seh ku kemulian. Sabar kam nande, sabar kam bapa, Tuhan me si njagai kam duana. Keleng atena man anakndu e, berkat aku ndai perpulungenna. Udan meder, kusik-kusik jelma si nterem, Tuhan si mbere man bangku kengasupen. Matawari pagi jadi arapenku nandangi, keleng ate Tuhan jadi gegehku. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga ngikuti erkebaktin secara online i bas runggun KSD Tuntungen enda, ikataken kami mejuah-juah. I bas kam ngikuti kebaktin i bas runggun KSD Tuntungen enda, nambahi keriahen ukur man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari ku lebe enda. Bengket kita ku bas momo. Si pemena, sue surat pastoral si isehken runggun, e maka kebaktin lenga banci ilakoken i gereja, erkiteken situasi daerahta lit denga si kena COVID-19. Kerna ndigan bancina kita erkebaktin i bas gereja enda, enda kari imomoken lebih lanjut i bas runggun nari. Si peduaken, perdalanen kebaktin Minggu, KKR, bage pe PJJ, tetaplah silakoken i bas jabuta sekalak-sekalak. Kerna laporenna banci ipeseh ku runggun si itimai BPMR setiap wari Kamis jam 8 berngi. Si peteluken, runggun ngataken selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami si ndalanisa i bas kelang 16 Agustus seh 22 Agustus minggu enda. E maka persinget man banta, i bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta, alu mematuhi protokol kesehatan si itetapken pemerintahta, alu jaga jarak, pake masker, rajin cuci tangan, erperilaku hidup sehat dan bersih. Bagenda me mau-mau si banci isehken kami, si bengketi ku kata penaruh. Kata penaruh, i bas wari Minggu si sendah kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jabap guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin, ras pelayanen. Sikejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kualna i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Mari sipuji Tuhan alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari. Dibata Kam jagai sagedang berngi, sangana aku medem nderbi nari. Jenda aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas lembah muji gelarNa si badia. Mari sibenaken kebaktin Mingguta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia nari, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Tersurat i bas Joel bindu 1 ayat 3. Erpalasken kata Dibata enda, mari ras kita rende sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta. pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo Dibata ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo iberekenNa kengasupen si khusus sue ras baginta si patut si ibereken Kristus, erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita, kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken kata Dibata enda, mari ras kita rende arah ende-enden pujinta. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken teritugas gereja. Kam me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda? Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? I bas tole kita ngejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari ras kita rende. pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, gelah ngasup kam guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenndu, nina. Sebab i bas persadanndu ras Kristus kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari radu ras kita rende sipuji Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, sepaksana kita ngoge Kata Dibata, mari sibuka pustakata. Ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, e me Kitab Keluaren bindu 19, ayat 9 seh 13, kuogeken bagenda Kata Dibata. Bangsa Israel i Deleng Sinai. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem. Janah kataken man bana gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen. La banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, la banci lang nangkih ku datas deleng e." Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. I bas kita ngaloken Kata Dibata si jadi palas perenungenta i bas minggu enda, mari radu ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ni Surga, terpuji Kam Tuhan, termulia Kam Tuhan i bas kegeluhen kami. Seh i bas paksa enda Tuhan tetap singkawali si ngarak-ngarak kami. Janah wari enda jumpa ka kami wari si mbadia, wari si mehuli, e mekap wari Minggu. Waktuna kami ersembah, Radu ras kerina isi jabu kami, kerina anak-anakNdu i belang-belang pertibi enda. Tole Tuhan, tedeh kal ate kami kerna kataNdu. Ate kami arah kata Dibata si tersinget i bas wari enda, Kam mpergegehi pertendin kami sekalak-sekalak, mpengasup kami ngangka kai sura-suraNdu, gelah tambah-tambah kemalemen ate kami, tambah-tambah kengasupen kami erdalan i teruh keleng ateNdu. Ngerana dage Kam erkelangken kemahenNdu Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, wari enda bengket kita ku bas Minggu pesepuluhken kenca Trinitatis si peringi kita sebagai Minggu Tritugas Gereja. Bahan renungenta tersurat i bas Padan si Mbaru, e me kap kitab Perbahanen Rasul, bindu 9 ayat 32 seh 35. Perbahanen Rasul bindu 9 ayat 32 seh 35, kuogeken bagenda kata Dibata. Petrus i Lida ras i Jope. Melala kuta-kuta isiari Petrus. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Seh jenda pengogenta. Selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah. Temata i bas minggu enda, ngendesken diri man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, la gejap wari enda enggo kita nandangi memperingeti Wari Kemerdekaan Republik Indonesia, wari si pepagi. Begi. Kuakap rata-rata gereja mulai bulan Maret enggo erkebaktin i rumah. Enggo piga bulan akapndu kita i rumah kebaktin, janah sada momen si sangat ditunggu, euforia yang luar biasa. Peringatan wari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, 17 Agustus, wari si pepagi, ula lupa kita tetap erkebaktin i rumahta sekalak-sekalak. Wari si pepagi pe, ntah mbuen denga kang kita enda erkebaktin i tengah jabuta sekalak-sekalak. Upacara pe la banci ilakoken bagi si gelgel riahna. Tetap lit upacara, tapi enggo me ibatasi si hadir bas upacara. Si jadi keriahen man anak-anak sekolah enda lanai bagi si gelgel, enda luar biasa di seluruh dunia. Tempat-tempat labo lit corona e, la pe ermasker lo kaden pe. Tapi bas ingan si deban sidah, i jah enggo terpapar, i je enggo terpapar, i jah enggo lit iban berita sekian ribu. Tapi bas wilayahta mungkin deba-deba, lanai jadi kebiaren. Lanai jadi sesuatu yang perlu dijaga. E maka, mon mau, la pe njaga protokol kesehatan, baling, si la ermasker ah pe lo kena. Setiap pagi, uga kin carata mengisi kemerdekaan e, salah satunya adalah patuh kepada pemerintah, oke. Sebab kita lanai bo merebut kemerdekaan dari bangsa lain, merebut kemerdekaan dari jajahan mental si megenggeng, ula mekeng. Oke. Mari kita nen temata. Ngendesken diri man Tuhan, ini juga mental yang bermain di sini. Sebab ngendesken diri man Tuhan labo lit si maksa kita, kita yang harus rela. Kita yang harus rela bertemu dengan Tuhan. Sebab adina ngendes ningen e, adi pasrah ningen, ya seperti seolah-olah terpaksa. Tapi adi ngendes ningen e, tek, percaya, kuendesken diringku man bandu, yakin aku i bas kam aku aman. Ngendesken diri man Tuhan, berarti yakin kita bahwa bersama Tuhan kita aman. E maka adina la erpengendes man Tuhan, pasrah, lit pagi jadi si la bagi ukurta, protesnya tingkat tinggi. Kai nina introitusta kin? Mari sinen kai nina introitusta. Invocatio ninta gundari. Turiken man anak-anakndu kerina si enda, maka iturikenna ka man anak-anakna, anak-anakna ka nurikenca man kesusurenna si arah pudi. Kai kin si man turinken e? Kan harus jelas. Lit nge orang tua turikenna man anakna, rubat aku ras bengkilandu. Bibindu bagenda, mamandu bagenda, maka kena pe la pedah meliar asa ku rumahna, la pedah kena merudu. Ia pe labo lit si mehamatna man kami nande bapandu. E pe lit ka nge orang tua nuri-nuri, maka kita ndai la cocok ras sangkep geluhta. Anakta pe sibereken doktrin baru, sungna anak-anak e pe lanai merat jumpa ras sima-simana. Lanai merat jumpa mama-mamina. La ia merat jumpa ras pertua sada, pertua sada. Sebab si doktrin, e la beres. E la beres. Itukah yang dimaksud Alkitab pada saat ini? Tidak. Apa yang harus kita ajarkan kepada anak-anak dan apa yang diajarkan anak kepada keturunannya? Enda jelas ceritana bahwa nina Musa, "Turiken man sinursurndu, man anak-anakndu, uga Dibata ngarak-ngarak kam ope lenga i bas padang gurun, mulai dari di tanah Mesir. Uga reh 10 tulah." Oke. 10 persinget yang akhirnya membuat raja itu membebaskan Israel. La ka ia rela, iayakna kanca bas tengah perdalanen. E makana uga bangsa Israel menyeberangi Laut Merah. Iselamatken ka ia. E pe la bias, uga Dibata ngarak-ngarak i bas padang gurun. E pe la bias. Uga cara ersembah, ogenta si pemena. Musa nangkih ku das Deleng Sinai. Kenapa tidak setiap orang boleh naik ke Gunung Sinai? Itu juga jadi pertanyaan. E pe man turinken man anak-anak. Tupung e Dibata hanya memilih Musa sebagai pemimpin. Dan Musa yang diajak bertemu ke Gunung Sinai. E maka sungkun Tuhan ka, kai respon bangsa Israel? Da kam sanga Musa nulis 10 pedah Dibata bas dua loh batu. Bangsa Israel banna kang ulah-ulahna teruh, pepulungna kerina emasna barang mergana, banna patung lembu emas, mate nge mis kerina. Khotbahta minggu si lewat, ula ban kai pe patung i datas, i babo ras i teruh doni enda. Aku Dibata mecimberu si inget denga e. Janah bas paksa e, ibereken Dibata kerina bangsa e guna iukum mate. Luar biasa ya. Untung kap gundari e la ban Dibata ukum mate ise ndahi dukun. Adi tupung bangsa Israel, ya. Mari sioge teksta. Ras enda pe isuruhna iinget-inget. Janah kai ka nina bas ogenta padan si ndekah enda? O Musa, kataken man bangsa Israel. Uga responna? E maka nina Musa, "Bagenda Tuhan." E maka nina Tuhan ka man Musa, "To kataken man bangsa Israel." Nusur Musa teruh Deleng Sinai nari. Dua wari nari arah genduari reh Tuhan nusur i Deleng Sinai. Tapi la sembarang jumpa ras Tuhan. Lit banna batasna bas Deleng Sinai, lit ingan si la banci lewati, bagi kita lit garis protokolna. Adina ndai TKP lit polis lainna. La banci lewati. Asa lewatindu mate kam. Rubia-rubiandu pe mate nina, mengeri, rubia-rubia tapi la banci sembarang mejar-jar. Ridi kam bersihken bandu, cuci uisndu. Karena jumpa dengan Tuhan bukannya harus jaga jarak saja, tetapi harus diri ini bersih. Di sinen piga-piga agama si deban da kam masuk ia ku rumah pertoton, cuci tangan, cuci kaki. Mehamat kin ia jumpa ras si man sembahenna kita? Anah ku gereja ka kin pe lo palah bersih. Sampahta kin pe sitadingken nge gereja enda. Enggo mbas minggu perawatan inventaris gereja, ras kita njaga rumah pertoton enda ningen. Enda enggo katakenna, bahkan bertemu dengan Tuhan tidak bisa sembarangan. Labo maka harus baju mahal, harus baju baru. Bersih, cuci. Simbol apa itu? Keluarkan semua yang kotor-kotor. Tidak hanya badan yang harus dibersihkan, rohani pun harus dibersihkan. Alo bage catatan pertama, ngendesken diri man Tuhan bukan hanya meminta, enggo ya, adi ise pe lanai banci nampati, gua gia man Tuhan. Adi si enda pe lo banci nampati, rumah sakit pe enggo nolak, kalak pentar pe enggo nolak, dilo tim doa, dilo pendeta, ban doa pelepasan. Enggo perlu kita gereja kerina. Apakah itu berarti mereka sudah ngendesken dirina, "Enggo rela kami, Pendeta, bicara berkat pe orang tua kami enda, bari ban pertoton," si ekstrimna ban perjamuan kudus. Sesekai kin banci galari kami gelah banci perjamuan kudus man bapa kami. Ai la ban perjamuan kudus la ia ku surga, 10 kali nari pe siban lakon persadan si badia. Bukan itu yang menyelamatkan. Keleng ate Dibata si nelamatken. E maka ban keleng atene, mari sirespon alu ngendesken diri. E maka gerejata enggo miaturken bas tata gerejata. Adi la lit bas jam-jam lakon persadan bas gereja, mungkin ndai sendah Jumat si mbelin ya. Lit lakon persadan. Dalam rangka Jumat si mbelin e banci sikunjungi ku rumah atau ku rumah sakit. Tapi lit nge aturenna, sadar ia. Oke. La bas pengepkepen khusus banci siban. Labo asal sakit tama lakon persadan. Enggo sianggap kari e dungna bagi ritual pajuh-pajuhen. Asal enggo bage ku surga nari, belum tentu. Belum tentu. Ras labo e. E maka ngendesken diri man Tuhan memang ada totalitas. Tek aku bandu, Tuhan, enda salahku, enda kelepakenku ras kuendesken man bandu, aku berserah. Aku menyerah untuk hal yang lain dan aku percaya kali ini bahwa memang hanya Tuhan. Lit pengendesen. La hanya sekedar menyerah ban lanai lit dalan si deban, tapi memang ada tingkat kepercayaan yang luar biasa. Kita lang. Ya, adi totoken ning kena, totoken kerina kena ngerana nina, enggo adi bage. Metek nge kam adi ertoto kita, malem-malem lang-lang, bage nina si nterem e nina. Lo malem. Adina si man totonken e pe lo yakin. Harus ada keyakinan, em ertina ngendesken diri. Jadi gelah ula kari, nyak totoken ning kena enggo totoken, gua dage maka la malem, iyo. Siancam-ancam kak Tuhan e. Apakah setiap erpengendes harus malem? Banci ngenca dung siendesken e, are berkat ngadap Dibata. Erpengendes artinya kita percaya apapun yang terjadi, itulah yang direncanakan Tuhan yang terbaik untuk orang yang didoakan dan untuk keluarga yang pada saat itu mendampingi. Ertina erpengendes. Maka di sinen ogenta enda nina, "Bersihken bandu. Cuci uisndu," nina. Ertina, ula melket, kai ndai dahin kai, jumpa Tuhan, jumpa. Kita pe adi jumpa ras petinggi-petinggi negara, lit upacara, lit acara, rekam sikap kita. Lit kalimbubu erjabu, anak beru pe kita, sikap nge kita erbenting kibul, gundari keren pe. Kuinget, ya, piga-piga tahun belakangen enda, anak beru pe kita, iya, lanai bo kurang, adi nai anak beru kita, lo pang kita mejile-mejile sawista, gundari lang enggo lit perkatering, anak beru pe ia banci kang kari bajuna Prancis asli, labo semi, labo kawe, uis dipesna pe banci kang kari sutra, jilen ka pe ia asa si mada kerja, lit ka bas ia, labo lit masalah je. Ertina, asal ndahi kerja, ndahi kalak pasu-pasu, erlua jelma kerina mejile, tapi benarkah hanya pakaian yang bersih, mentalnya bersih? Pasu-pasu gereja, tapi ka enda masa pandemi, hati-hati. Merat kita pasu-pasu gereja, bersihken bandu ridi kam nina lo main-main, labo baju enca mbaru, uis enca bersih, pusuh e pe bersih. Eng erpengendes enda lang pasu-pasu, teremi ia gereja enda, teremi gereja enda. Dem gia gereja enda bagi waktu la masa pandemi. Ai gia nina pasu-pasu ndai pe gelah jadi tren saja, gelah idah kalak pasu-pasuku nteram. Gelah idah kalak aku kalak mehaga. Justru adi aku, lit ka aku petik sada makna, ya, piga-piga bas luar negeri, mbue kal kalak pasu-pasu, la ia perlu teremi, gereja-gereja Eropa hamon-molon terem, sangkep geluhna saja je 20 kalak ah, reh ia ku gereja sakral, memang dia benar-benar bersiap. Dirina endeskenna, ia nca ras pandita telu lebe lo lit kalak kor, la lit kalak kor. Tapi hikmat kel akapna, kenapa? Karena dia bertemu dengan Tuhan, ras endeskenna perjabun e man Tuhan, maka man bandu si erjabu pada masa pandemi corona. Tah lit sura-sura, tah enggo ka kin pe ermomo, tah enggo ka kam muduni. Bersyukur pada Tuhan bahwa ketika siendesken perjalanan perjabunta man Tuhan, e ertina bukan hura-hura, tapi e ertina aku ngendesken masa depanku man Tuhan ras aku percaya di sana ada sesuatu yang luar biasa. E maka ialoken Tuhan nina si melanggar batas mate. Kai maksudna ngelanggar batas? Kalak si reh ku gereja enda la tehna batasen, ku gereja ia meluat ka darat, ku gereja ia banna ulahna si la mehuli, ku gereja banna lagu langkahna si la mehuli, mate. E maka nina ndai, jumpa pe ateta la banci silewati batasenna. Artina kai? Ku gereja enda pe kita, pelayanan pe kita, lit batasen-batasen. Karena Tuhan sudah memilih Musa, dan Israel tidak bisa mendekat melewati garis yang ditentukan. Kai ertina? Kita enda pe lit batasen-batasen dalam arti labo la banci ku gereja. Tapi nina Dibata, "Inget, ingetlah." Maka enda perlu situriken man anak-anakta. Karena pada zamannya Israel pun tidak nyada datang ke gereja. Kalau ula kita etah ku gereja, etah ku gereja, adi lenga sejamna dah sipaksaken kal. Sebab engkai? Nai pe labo lit kalak ku gereja. Beribadah itu di kemah-kemah. Ya, di kemah, keluarga beribadah. Ersembah kita i bas kemah. Perpulungen ni Tuhan, kita si erkebaktin i rumah, khususna kam ngawan perpulungen, KSD Tungtungen. Uga kita beribadah di rumah. Pasang handphone, tonton. Nina Dibata, "La bage aku jumpa ras kam." Perhatiken. Acuanta gundari ntah ndekah denga kita beribadah i rumah. Ntah lanai pe ndekah. Saat teduhta pe sikapken inganna si mehuli. Adi kunen piga-piga gereja GBKP bahwa dipostingna pe ku kebaktian, erbaju gereja nge rumah pe sikap ia ridi, labo nonton arah tunduh, enggo ku kebaktian. Sikap. Ertina adi jumpa kam ras aku, ada persiapan khusus. Bersihkan dirindu, cuci bajuna. Jadi di rumah pun kita kebaktian, ada etika bertemu dengan Allah. E maka bali rumah ras gereja, bedana la jumpa ras teman. Bage kin paksana, dan zaman Israel begitulah adanya. Kebaktian itu di tenda-tenda atau di rumah. Bage pe malem atena. Sebab dia tahu apa makna bertemu dengan Allahnya. Lit kinihamaten. Kita pe beribadah i rumah. Si beribadah lang buen denga kuidah enda la beribadah enda arah momo. Ula bandu gelah nonton video saja. Sikap ban bajuta, ban amakta, adi rabit kin ndai rabit. Ridi kita lebe, cuci muka, gosok gigi. Jumpa kita ras Tuhanta. Memang itu video, mungkin itu stensil. Tapi nina bas ogen si pemena enda, ula kam melantar mejarjar jumpa ras Tuhan. Lit batasen ertina, ula kari siakap metunggung kita jumpa ras Tuhan e adi mekarus. E maka kebaktinta e, kolekta e, labo metunggung i adapen Tuhan, sebab tidak punya persiapan yang baik. E maka mulai genduari singet banta, ise pe kita si kebaktin rumah nari, siapkan tempat ibadah yang baik. Amak kin amak, meja-meja, sikap bajuta, bagi lawes kita perpulungen jabu-jabu, ersikap, bersih. Bage maka jumpa ras Tuhan. Janah itatap Dibata, la ge itatap si nterem enda kita kebaktian, Dibata itatapna kita ku rumahta sekalak-sekalak. E maka atan kita, turiken e man anakta. Gelah ula kari PA Moria nonton arah tunduh, PA Permata nonton arah tunduh. Apai kolekta kena ning enda? Apakah dikirim dari rekening, apakah di top up mekin, apakah dikutip arah tunduh? Man video rekamen e pe dungna enggo bagi siaran TV. Gelah ula siakap gelah keren-keren saja masuk YouTube. Tidak. Semua itu ada etika. Ada kekudusan, baik dibuat video, baik setelah video di-upload, baik secara stensil, badia. Maka sanga ban video e pe, ya, aku kuperdiateken kang piga-piga inganku ban rekamen, lit deba tuhu tus atena, lit deba cengil ja, cengil je. Akapna kin nca iedit pagi enggo mehuli, idah Tuhan prosesna. Dage mari sinen gua nina kata Dibata bas bahan khotbahta. Petrus i Lida ras i Jope. I Jope lit sekalak diberu si ipekeke i bas si mate nari. Tapi teks enda hanya ngerana terjeng i Lida pelayanenna. Petrus erdalan niari kuta Lida, jumpa ia sekalak si sakit, gelarna Eneas. Ia sakit lumpuh 8 tahun dekahna, bayangken. 8 tahun, kuakap adi kita pe ngiani kalak sakit, rumah sakit adi enggo. La pala setahun, adi enggo 6 bulan e, kuakap enggo harus pakai shift menjaga se. Banci turah la siangkan. Si sakit e pe enggo merasa, "Ya, ntah enggo ngakap kalak enda dongkel aku," tena. E maka direh kenca kalak luar tah pendeta kai, "Yah, totoken aja aku dilo Dibata pandita," naka. Si ngian enda pe bicara keleng kal pe atena, dah kam lit ka jabuna, lit ka dahinna, banci turah la siangkan. Deba lit pe waktuna njagasa, latih pusuh pertendinna ngkai. Ih, kurang sikap akap si sakit e lalap. Kurang jah, kurang je, maka enggo ngandung. Lenga ka kin si la mediate njaga, deba ciga kang tena njaga orang tuana pe. Deba di ku darat meliar, sakit kin pe ni orang tuana. Darat ambe waktuna, rumah bosan aku nina, dage ise njagasa de orang tuata. Enggo pe kita erjabu lit anakta, da kam orang tuata ngateta lit deba lang. Maka macam-macam. Aku la turikenna jenda gua Eneas, siapa yang menjaga keluarganya bagaimana. Tapi si jelas Petrus datang bertemu dengan Eneas. E maka nina, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam, kekeken." E maka mis igulungna amakna, minter ia keke. Kai jenda hal yang perlu kita metenget pesannya? Satu, adi sidarami kin lit pendeta tah pendoa bagi Petrus enda, tah mesera, labo la lit. Gua pe mis darami kalak seh ku tampuk doni. Tapi apakah ketika seorang pendeta, rohaniawan, pendoa, serayan, pertua diaken, totokenna kalak sakit la malem, bahkan cara toto dilo Dibata, la lit je mujizat. Itu pun mujizat, bage ate Dibata. Jumpa tian arsia, dung sitotoken. Si jadi penekanen i jenda maka Tuhan e labo kesembuhan enca targetna i je, tapi Petrus pergi ke Lida. Lida itu bukan tempat orang Jahudi. Labo kalak Jahudi enca je si nterem, tapi si la Jahudi, si la nandai Tuhan. Janah arah kesembuhan Eneas, nterem kalak ngendesken dirina man Tuhan di atas kai kin e, di atas peridiken. Mbue kalak la kai enca peridiken ngawanken bene anak permatata, dung ngawanken lanai idah. Bage. Dung pasu-pasu la idah, peridiken anakna ngawanken anakna enca ku gereja, elor pengendes. Kalak enda labo ia malem, idahna saja lit kalak malem, ikutkenna Tuhan, endeskenna dirina. Erpengendes artinya totalitas percaya tanpa tekanan. Percaya karena yakin bahwa ada sesuatu yang luar biasa bersama Yesus. Ia la nandai Tuhan, kita enggo ku gereja, la erpengendes. Lit si la bagi ukur, mis banna carana. Lit si la akapna cocok, daramina mis temanna. La akapna pas gereja enda, mis nge daramina ise si ndukung ia, labo daramina Tuhan. Adi erpengendes, "Tuhan, aku la kuakap aku salah, tapi la kuakap cocok keputusen bas gereja. La kuakap cocok keputusen kalimbubuku, la kuakap cocok keputusen cimbangku, anakku, seninangku. Tuhan, kuendesken man bandu, bicara la akapndu cocok aku, tuduhken uga si cocok. Tapi bicara aku si pas, Tuhan, kalak enda si lang, petangkas sura-surandu." Itu erpengendes kita lang, ertoto kita, tapi sipaksa Tuhan e standar apa yang kita mau. Coba perdiateken i bas kita ertoto, erpengendes atau memaksa dengan cara yang lembut. Bernegosiasi ka ateta ras Tuhan, la lit hakta. Hanya Tuhan yang berotoritas apa yang Dia mau. Dage arah jenda. Mujizat yang terjadi itu bukan hanya yang sakit yang merasakan, tapi orang yang melihat. Bage min kita kalak Kristen, lit terjadi sesuatu yang baik bas geluhta, bas jabuta. Labo sipamerken gelah kita sombong, tapi supaya orang yang di sekitar kita percaya bahwa Tuhan itu baik. Enda lang idah kalak arah kegeluhenta, bagah nge Dibatana ise merhat. Ah, si nembahsa pe bagah, pangen kang kami bagenda la erdibata nina. Tuduhken maka arah kita, orang merasa, "Ih, sikap kal kap adi Yesus ikutken kami." E maka nina Petrus, "Gulung amakndu kekeken." Gulungna apa artinya? Saksikan kepada dunia ini bahwa Anda sembuh bersama Tuhan, bukan dengan kuasa gelap, bukan dengan dukun, bukan dengan magic, tapi bersama dengan Tuhan. Gulung amakndu, mis gulungna. Artina, ise jumpa ras Tuhan, lit responna kita, enggo dung anakta pasu-pasu, enggo dung anakta peridiken, lulus anakta, kai responndu man gereja enda? Kai responndu man doni enda? Uga nindu man si nterem ketika lit rejekindu reh, ketika keluargandu ndatken si mehuli, ketika lit berita mejuah-juah bas keluargata, kai responta? Man Tuhan, man gereja enda, gelah idah si nterem, labo gelah sombong. Enda anakku enggo wisuda, kuataken, anakku enggo wisuda luar negeri, anakku wisuda enggo i Pulau Jawa, i Medan, dan di mana-mana. Kuban persembahan, gelah tah kena, aku orang hebat. Bukan itu maksud teks enda, gulung amakndu. Turiken, maka erpengendes man Tuhan e luar biasa. Bagem kita, bicara bandu pe ku gereja enda persembahenndu, labo nuduhken maka kita mantap. Tapi bage me ninta merespon ngendesken diri man Tuhan supaya orang lain pun ayo erpengendes man Tuhan. Mungkin cara yang kita dapat berbeda, tapi sukacita yang kita rasakan pasti sama. E maka nina minggu enda, ngendesken diri man Tuhan, bereken dirindu utuh man Tuhan, Rasa adi enggo man Tuhan, ula nai man si deban. Uga mberesa diri utuh man Tuhan, kebaktin pe 1 jam melaunsa siakap. Ertoto pe melaunsa siakap, erkai pe siakap melaunsa. Ya mana bisa dapat tanda mujizat, adi kai pe melaunsa, ngalo e min. Kembali diingatkan jemaat ni Tuhan. La sieteh ndigan pandemi enda berakhir, la sieteh ndigan vaksin e si dat. Tapi lo pedah kira-kira piga minggu nari kita gereja, piga minggu nari kita kebaktin PJJ dan lain-lain. Bicara banci pe gereja, Saitun dan KKR paling nomor satu tidak bisa ke gereja menurut aturan pemerintah, bage pe bas gerejata GBKP enda. Memekuah ka nge ate Saitun la banci gereja, sementara KSD enda di gereja, Saitun itu 35% wajib hadir tepat waktu. Sedih akapna. Bicara banci pe sibuka, labo si penting utama ndigan. Tapi ketika di mana pun kita berada, kita gereja. Karena kitalah gereja. Kita rumah Tuhan, di rumah pun bisa. Isaksiken kalak, lo ka anah bas teras ah nontil-nontil ia pasangna video, nontil-nontil ia pasangna kebaktin, PJJ ia gelah enggo, gelah lit bas momo. Apai kalak kebaktin, oh, luar biasa lah. Kai nge si endesken kita kebaktin pe labo. Tapi idah kalak, enti si enak e kami kebaktin lebe, idahna si tutup pintuta, ersikap kita, baju bersih kita, rapi, ersuri sikap, si rabit, si ban amak, si aturken anak-anakta, si nonton ka video anak-anak guna kebaktin Minggu, si aturken ka, la lit data pendetana, darami temanta gelah banci kita gantian, sekalenda HP-ku, pagi HP-na, la lit data, tapi Zoom nge tiap wari anakta lit nge data. Jadi ula alasen si pekena. La lit data, stensil. Me banci. Labo e. Erpengendes ningen totalitas memberi. Memang bas jam ibadah e erserah kita, ula sungkun katawari. Tapi kapan pun Tuhan memanggil kita ke gereja, kita siap. Dan di rumah pun itu bisa jadi gereja, enda lang. Kalak e kari enggo dung kebaktin, kita erkai pe labo, enggo 4 bulan, apai kam anak KSD si la pernah kebaktin. Bicara mesergi akapndu kataku enda, mpersingeti, mari ngendesken diri man Tuhan. Reh belinna nge perbeben e adi sisirangi Tuhan. Mari. Enda me kata Dibata man banta, endesken dirindu. Mungkin kita tidak sakit seperti Eneas secara fisik, tapi mental rohani kita bisa lebih sakit dari Eneas. Labo 8 tahun ca Eneas sakit lumpuh, kita bacing 20 tahun pe lanai enda ku gereja, lanai tek. Bicara lit kata khotbah enda ngerana man bandu, mari nina, enda me kata Petrus ndai, mari endesken dirita man Tuhan, segala pergumulan, segala masalah, idungi Tuhan. Labo aku ndungisa, aku ise kin, aku susurun Tuhan ngenca enda pendeta. Kerina ibere Tuhan serpang pulah, e maka saksiken. Terpuji gelar Tuhan, amin, ras kita ertoto. Bujur Bapa, katandu enggo isehkenndu man kami. Bagi Kam memereken erbage-bage kiniulin tanda sengget mujijat man bangsa Israel i bas perdalanen menuju Kanaan. Bagi Kam mereken tanda sengget man Eneas. Bage me bas paksa enda erbage-bage tanda sengget banci ibahanndu man kami. Janah i bas si e Tuhan, tek kami, terapul me kami. La iangka kami tanda si sengget gua ibahanndu man kami, tapi ate kami, jadilah kami bagi kalak si tading i kuta enda, kuta ingan Eneas tading i Lida. Tek kami, sebab kami anak-anakndu, gelah kalak si la nandai Kam pe Tuhan turah kiniteken man bana. Reh teremna kalak ertedeh ate, jumpa ras Kam, deskenna dirina man bandu, ipegenana lagu langkahna, janah bersaksi ia, e me dalanna Tuhan. Kam tetap mbentengi kami arah kerina mara ras kebiaren kami. Bujur bas katandu Bapa, sampati kami ndalankenca. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina gelah arah persembahenta enda, kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas kitab Roma bindu 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita rende. Erta-erta, kebayaken i bas kam nari reh. Pemerentah alu kuasa ras jagandu Tuhan Dibata. Si asa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur. Puji Tuhan, Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Genduari, o Dibata, kusehken bujur bandu. Terpuji Kam si mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku. Si asa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur. Puji Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari ras kita ertoto syafaat. Bapa kami si ni Surga, alu dem keriahen ukur wari enda, kami ngataken bujur man bandu alu nehken persembahen pengataken bujur kami. Tuhan, si mpebadiaken ras si ngaloken persembahen kami, tek kami maka arah persembahen si iendesken kami enda, terpuji termulia gelarNdu, janah tole pe Tuhan, nambahi dalan kami guna nehken keleng ate bage pe pelayanen i bas gerejaNdu i belang-belang doni enda, khususna i bas GBKP enda. Bapa, ertoto kami tetap nandangi kerina perpulungenNdu i japa pe ia ringan gundari, khususna i bas runggun enda. Tuhan si masu-masu, bere gegeh, kepentaren, hikmat, tetap kami semangat i bas erdahin, janah i bas kami erdahin e tek kami pasu-pasu Tuhan gegeh ras pencarin kami, i je ibukakenNdu dalan guna nehken pasu-pasu. La aru ate kami, sebab tek kami Tuhan erkeleng ate man kami. Pasu-pasu kerina serayanNdu, pertua diaken, bage pe pertua diaken emeritus, pandita, i japa pe kami melayani. Tan Tuhan si negu semangat kami, bere gegeh kesehaten ras bentengi kami arah kerina kebiaren, gelah ngasup kami ersaksi ngelai i bas keterbatasen situasi, la surut gegeh semangat kami. E maka bereken Tuhan gelah kerina kami serayanNdu tetap ersaksi i bas tengah-tengah wilayah pelayanan kami sekalak-sekalak. Pasu-pasu pe anak-anak si nguda, si sekolah denga, KAKR bage pe Permata, bage pe si kuliah, bage pe si enggo erdahin. Kerina anak-anakNdu iendesken kami man baNdu. Erpengendes kami, maka mulai kitik-kitik nari seh dewasa anak-anakNdu enda kerina Tuhan. Kam si njaga kawalisa, Kam si mbegehi pertendinna, malang ia man Dibata i bas kiningudanna. Banci ia jadi saksi Kristus i bas perdalanen geluhna, janah terbentengi ia arah kerina sura-sura kalak jahat, sakit pinakit, bage pe kerina si la mehuli. Tek kami maka ia pe makeken kiningudanna bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasu tetap pemerintah kami, la kami erleja-leja Tuhan. Kawali ras bereken tetap hikmat. Gelah ngasup tetap ia ngukurken, merencanaken, ndahiken kerina program-program guna keselamaten ras kiniulin bangsa kami. Terlebih bas wari si pepagi pe Tuhan iperingeti kami, wari kemerdekaan Republik Indonesia. Tuhan pasu-pasu persiapan bangsa negara kami, daerah-daerah si merencana erbahan upacara. Tuhan tek kami ndauh arah rancangan kalak jahat, ndauh arah si la mehuli, ndauh pe arah sakit pinakit si biari kami. Gelah aminna pe alu keterbatasen ras kesederhanaan, tetap erkeleng ate kami nandangi bangsa kami Republik Indonesia. I ja pe kami ringan, kami enda sada, sada bangsa, sada tanah air. Bujur Tuhan, i bas kerina, janah kami perpulungenNdu si la mengikuti upacara ibadah kami bas rumah kami nari, ertoto kami bas jabu kami nari, guna bangsa ras negara kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton syafaat kami, sempurnaken pertoton kami, gelah tuhu-tuhu jadi pertoton si ngena iakap Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami ngadap man baNdu. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan alu melasken responsoria. Kita idilo jadi ringring i bas kulaNa, ngejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulaNa i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak, nggeluh nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam, ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata. Nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetta? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende. Mari dage sijujungi kebaktinta, radu ras kita ertoto bagi ajari Yesus man ajar-ajar, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhndu si tep-tep wari, gelah kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.